Majenasi amapirira amabisa anthu alephera kuyankhula umu ndi umu abalenzi mayi akuzunzidwa. DPP anthu a DPP ndi amene sakuwafuna Jenasi. Koma ineyo I would disagree with you kunena kuti amene asakuwafuna Jenasi ndapita Mutharika. Kwakhala kukumveka mphekesera yokhuzana ndi mavuto komanso mazunzo amene akukumana nawo Mayi Jane Ansah. Awa ndi maaudio amene akuulula zambiri zimene zikuchitika kubomako. Tiye tikhale limodzi. Nkhani imene ndikuyankhula pano ndionena kuti Mayi Jane Ansah amapirira amabisa anthu alephera kuyankhula umu ndi umu abalenzi mayi akuzunzidwa. Timaona ngati kuti anthu akungokamba, koma lero ineyo ndaona ndi maso anga awa kunsipe zimene zachitika. Ndeno chifukwa cha zimene zachitika kunsipe zandipatsa mphamvu tsopano ndayankhule Mayi Jane Ansah. Ndapempha kale akuluakulu pano kuti amene ali ndi namba ya Mayi Jane Ansah atumize VN yakayi ayikayimvera amayiwo akayimvere yonena kuti mayi limbani mtima pamene mwakhabo mukhale pomwepo tikiti. Kunali nyimbo imene tinkaimba choncho kuti mukhale pomwepo tikiti. Anthu awa asakusokonezeni asakugwedezeni inuyo mukudziwa kumene mukupita. Anakuputani okha kuzakusankhani kukhala vice president wa dziko la Malawi. Lero akhala kukuchitani nkhanza zinali zobisa ife simadziwa. Ambiri timamva ngati mphekesera, ambiri timaona ngati mapropaganda a MCP. Koma lero pa zimene zachitika kunsipe ine monga ngati mayi Chimombo ndakhulupirira kuti mayi muli pa mavuto. Azibambo ndi anthu oyipa kwambiri. DPP ndi chipani choyipa. DPP ndi chipani choyipa. Mwanyozedwa inu kuchokera ku nkhani ya Tipex, mwanyozedwa inu. Mayi amene uja mayi madando chani, koma inu munasankha kukhala phe ndipo munachoka muno kukakhala kunja kumene kunali amuna anu phe kumene kuja. Kunapezeka mwasagidwa mwabwera kuno khala pa vice president. Within iye zambika ogwira ntchito ndi nduna zosaphunzira zija achinagangata. Olephera kuwalembera chizungu kanika kuwerenga chizungu munthu amulembera mumalephera kuwerenga komwe. Ndi amene akuwaona kuti awa ndi amene titomagwisa ntchito, awa ndi amene titakumatuma. Vice president mulipompo. Ndimafuna ndikulimbitseni mtima mayi kuti musakhumudwe musabwere mbweni musapangiriza ine. Zonse zimene akukupangani anthu awa akufuna ine mupshe mtima mpangiriza ine. Ndipo ndimafuna ndikupempheni mayi kunena kuti mtima wanuwo musalole kuti ukwere ndi BP ina iliyonse tisokoneze moyo wanu. Takani pompo pamene mulipo mumuone Mulungu zimene amachita. Zimene akukuchitani zimene ankachita Joyce Banda nzanu munakhala naye pafupi uja. Ndi zimene ankanchita DPP omwewa. Anthu ake ndi omwewa amene anali ku DPP ya Malemu Bingwa Mutharika mzimu wake wonse mtende. Anthu ake ndi omwewa. Atenga ka system kamene amachita Joyce Banda kubweza kwapita Mutharika. Anthu ake ndi omwewa. Ndiye kunapezeka mayi uja kuzunzidwa mpaka nokambisa chake chipani. Mulungu amaweruza yekha. Bingwa anamwalira Joyce Banda pampando. Koma kunali matatalazi kuti mayi afike pa president. Leronso anthu awa chimene akuchidziwa okha. Akudziwa okha chimene chikuwapatsa mantha akuchidziwa okha. Chimene chapangisa kuti azipanga zimene akupangazi. Fupa palibe chifukwa mova kuti eniyo ndi kwanu. Anene kukulemekezani ndi kulemekeza mwambo uja. Vice president akubwera kumeneko. Ndipo akanale chimene chikanakhala chizindikiro cha mphamvu cholemekeza mwambo umene uja. Koma inu muli pomwepo angakatumize Bright Saka ndi Gangata pitani mukayimirire president inu muli pomwepo atanthauza kuti bwanji. Amayi idzakhala nthano idzakhala history. Mulungu samala kuitsayi. Asiyeni. Mawu aja munafunsa munanena kuti tadi kukhala chete kusikupusa. Inenso ndikuvomezeni musazione ngati mukupusa iya. Tiyendeni.
tiyende tione pamene zitherezi kuchitikazi. Azibambo oyipa, anthu oyipa, wakhandwe za anthu izi. Si anthu abwinoyi. Inuyo nokha anthu inuyo, zimene zachitika nebe, simungaone kuti kukusowa umunthu. Nkomwe nawayi nkosigomani. Mukumakaniko dzudzula zinazi. Akumasankhidwa ananu akuchewu ngati ana ofunikira. Ngati anthu ofunikira. Mapeto ake anthu aja akuthera kumanda. Basi nuzingo kusangalasani. Zimachita mayi Genius pamene paja ukanakhala kuti samaugwira mtima wawo sangafe munthu ndi BP imene paja. Iwo aja nkukhala kumadikira Bright Saka abwere guest of honor. Zona zikuyenera kukhala chonchija. Tinanena atukoma tinanena kuti anthu awa sangasinthe. Taonani mmene zikutukira ndalama zaboma. Taonani pakatangali pano pamene akuyendera. Taonani msonkhano wa president ndi wamkazi wa president ndi osiyana. Koma mapezeko ananyamula sanja la president kukayankhula mkazi wa president. Ndizona zikuyenera kukhala chonchija chani ku Malawi. Chani chimene chifuna chitika ku Malawi. Ngati ena akumazinaniza kuti mwina mwake tadikirayu, mwina mwake ndedzi kwake tusilamayo nolochitira uchitsiru mmene mukafune kochitira. Koma ninafuna mawu anga akulu muviyeni ino chimene ndafuna chokulimbitsani mayi Genius kuti musagwedezeke tapirirani talimbani mtima. Kuti akoto mtengo umene mulibe chipatso anthu samaugendayi. Kugendedwa mukugendedwa kuchipo chimene aona anthu amwe inuyo. Pempho langa none mulimbe mtima. Zimene akupanga niwe paja atipanga anthu ambiri ifo chimene ndi chipongwe chachikulu. Mamva kupweteke fimwa mmene makani akumvetsa bwinobwino ifache zimene maoneke anu nimene mlakani Bright Saka uchi. Sizimene ukhala chonchijayi. Koma pota afuna kuchipeperetsa chipani chawochi azipanga zawaona mapeto ake. Amalawi tisamalawi adzana opepera ajayi. Amalawi alero ndi alero. Akuona china chichonse chimene chikuchitika ndipo muona mapeto ake inu ya DPP. Ndithu mawu anga ndinafuna ndiyankhulami ndikumva nanu kupweteka limodzi mayi Genius imvani kuti azimayi anzanu ena afe tikulira nanu limodzi ndipo izi sizithera pompa. Ine ndine wokhumudwa kuti izi zikuchitika choncho. Anthu ambiri akunena zonena kuti yayi DPP anthu a DPP ndamene sakuwafuna Genius. Koma ineyo I would disagree with you kunena kuti amene sakuwafuna Genius ndapita Mutharika. Apita Mutharika ndamene amapereka ntchito kwa Genius. Ndingati sakupereka ntchito kwa Genius. Amene sakuwafuna Genius ndi ndani? Ndapita Mutharika. Komanso izi zikuchitikazi munthu amene ali close kwambiri nda Genius ndapita Mutharika. Chifukwa apita Mutharika ndamene anasankha. Komanso atha kuwayitana within a short period of time, short notice, Genius atha kupita, atha kukafusa ngati kuli ma allegations. Onena kuti iwo aja amasokoneza, atha kuwafusa. Fana asankha ndiwo. Relationship yawo ndekuti ndiwo zama kwambiri pofika kuti mpaka na awasankhe. Nde anthu akamanena kuti achina Bright Saka, achina Namalomba, achina Dan ndamene akudana ndi Genius, ine I would disagree. Ajawo ndiwongothandizira zimene apita Mutharika akufuna. Apita Mutharika anakhala kuti Genius aja kuwafuna akanayitana. Ose aja achina Bright Saka ndani ose kwayitana kwakhazika pamodzi. Kunena kuti inu tanenani zimene mukunenazi kuti awawa akupanga. Anthu aja akhale ti hearing yawo. Ndipo awachenjeze kuti zizizithe. Komanso iwo apitirize kuwapasa Genius aja ntchito. Anakhala kuti amapasa Genius aja ntchito. Bwezi zonse zikulibe. Koma iwo anangomvera anthu aja kena kubasa kungokhala. Ndizijazo tinkanena Amalawi kunena kuti boma ilili tikupereka kwa Peter Mutharika amene ndachikulire. Sitikukana ndi munthu wabwino. Komano apapa zikuonesa onena kuti iwo aja si munthu so wabwino. Chifukwa kusekerera izi zikuchitika under his nose. Awuziwa zonena kuti vice president wanga chikuchitika chakuti. Even normal protocols, ma protocols anomo amene akuyeneka kuchitika sakumachitika iwo akuona. Angatume bwanji munthu kuti akayimire pamene vice president wawo alipo. Nde muzinena kuti anthu azungulira izozo ndizabodza. Apita Mutharika nda president adziko lino. Akuyeneka kuti zinthu azizipanga resolve iwo ngati chisanzo.
nde ife sikuti ndifathodabwa even mu 2012 a Joyce Banda anavutikira kwambiri kuti atenge boma chifukwa cha mkhalidwe wake utiwo cha mkhalidwe wake umene uwo. So if ine ndifuna kuti ndingochenjeza kunena kuti munthu amene Mulungu wamusankha no matter kaya munthu wina ukhoza upanga bwanji koma chimene Mulungu wachifunacho chimazachitika. Ajena asajawo mukhoza kwa broker, mukhoza kwa atani komano ngati Mulungu anayika kuti iwo aja azakhala president chimene niyo mukuopacho asakhala. Izi zindemo zizisiwa. Number 1. Number 2, zikuchita kuonekera kuti ino ya DPP simufuna so mutakhala mutasalowa boma chifukwa mudziwa kale kuti inuyo a DPP minus APM simungawine zisankho. Izi zindeto kukuza ka mukhulupirira kasi mukhulupirira koma chilungamo chake nchimenechi. Chifukwa chake nchani machitidwe ano azinthu mukuchita ngati kuti mukuchita kotheratu ngati kuti kulibe so kuti ine muzayimika so candidate ayi. Kwa zimene zochitikazi zingati kuti basi papchata umona sikudziwa mtima wa moto zimene mukupanga apa. Ndefe tikuchenjezani munena kuti musatizuze ife a Malawi. Ngati niyo mukudziwa zonena kuti simuzayimaso kapena simuzayimika so candidate apa mpomalizira pitirizani mmene mupangira mpitirizani choncho. Zizuzana vice president zilamphani mwamwano muziba ndalama za bomazo choncho ainwake mumati ndi system. Ndeti kuonene 2030 kuti system yanu izakwira bwanji ndi mmene Amalawi akuzunzikira. Munthu wanzeru umazipanga self examine komanso munthu wanzeru sukhala self advisor suzipanga advise weka umamva zimene anthu akunena zokhuzana ndi iweyo. Chilungamocho umachitenga uzidziwa ma weaknesses ako ndi ma strengths zako. Komano panova tikuze nda kuti inu zanu ndesizili pabwino. Matamawo mukhala nawo koma analikonso azanu ena amapanganso matama choncho kuti boma ndilomwe pano ali kudziwa. Same thing sizachitika mu 2030. Izi zinde mkhulupirire. Ife ine ndayankhula chifukwa choti zinthuzi zinachitika pamwambo wa UTM amene ine ndi member wake. Ndezi zinali zochititsa manyazi komanso zochititsa tsemba kuona kuti a full vice president amene ali ndi mandate amene anasankhidwa ndi Amalawi alongside with president amene ino mukuti mumamkondayo kumadikira minister as a guest of honor. Are we really serious? Simple protocols palibepo chimene ino mungasinthe jena asangata azakhale president omutapanga matactica anthu wanje yeo jazakhala because God has ordained chimene Mulungu wayika munthu sumukapanga. Zina zimangobara imfa, zimangobara ma hatred, zimangobara anthu kuvulazidwa, zimangobara anthu kupanga zosayenera chifukwa choti you are trying to achieve chinthu chimene sichikuyenera kukhala choncho. Ndeine ndikuchenjezani ino a DPP. I know I can imagine the system. I don't know what do you mean mukamati ndi system. Koma system yake ngati ili ndo mukanayo. Fatu ndakudanda anthu akulaphula kunjapo. Iniwo kumene mumakhala kubasi na mizana ndi ma system anu amene mukunena komano all voter they will surprise you. Mena anampangira surprise chakwera. They will surprise you. They will put someone amene niyo semungamuganizire koso kuti akhozokhala president. Ndamene azalamulira dziko li. Chifukwa Amalawi fe tatopa. Chifukwa even all our systems they are no longer working. Judicial sigula chito, parliament sigula chito. They are all captured. Ndi inu anthu a DPP ati zita andali. Now God is going to intervene. And when God intervenes, no matter how you try, you will fail. Nde ineyo ndarakula. A Dr. Jane Ansah ndi vice president amene akuziwika ndi constitution. And now you are just forcing matters. Apita Mutharika, wherever you are the cause of all these problems. You know, president, yes, but you are the cause of these problems. Say something. Come out and say something. Ngati simukuwafuna kuwapanga delegate, command simple protocols, follow them. Don't delegate munthu onena kuti is not a vice president. Don't delegate them. You are spoiling your legacy. We used to believe kunena kuti you are a lawyer, you know things.
But now the way you are doing things, we doubt kuti kodi inuyo mumaganiza bwanji. Anthu awa akuzungulira niwa, they all want mpando wanu, because they know kuti inuyo you will no longer be there next elections. Now you are getting advice from anthu ngati amenewo. What do you think? Muganza kuti akuwuzani chani? Yeah, so as a citizen, a concerned one at that, kuti iziza apita muthalika mukuyendeka kuzikonza ndimuyo. Komanso amene mukuzipangano akakupanga delegate kumalankhula zinthu mwamwano, kumalankhula ngati mwathamu, beyond kunena kuti muyozo amene ukubweza nawo zako weso kuza kuchitikira. Imagine inunso mwazasankhidwa ndino running mate mula president wanu wawina zokuchitika zimenezo. How can you feel? You will feel bad and it will happen. So nthawi zonse be fair and be honest mukamachita zinthu zinazi kumakana, zinthu zinazi kumatsutsana kumene mumakhala kwa no, this is not right. Makomanonse amarawe.